Hello guys, nor jotono lamsok phiro ani kwtal video o. Bahai tongbai kha khaino joto kaham tongnai hinwi, ang khai to mota moti tini khe hamya no, tamjani bwsa kosto wngmani sapung mayo khui tongkha, hwnkhe nogo khai mui tongo. Kono ya ang thokjakmani mui kaisa phano kwrwi khe bai chana muchungya. Hwnkhe nogo ang dogan thang kisa tiffin khlaigana. Mane bai thanai tongo, mwkhang rok ekdom mokol rok thugwi thangbaikha. Guys, ani kamchwlwi na naithoka. Na naithoka, naithoka. Bwkhwnai rasui pai, bwkhwnai ekdom kok suka ani pura. Abagwi tamjani kha sai maliya. Tabuk hwnkha khe chwng mwnai bai thangnani bagwi okhor laijak. Tabuk hwnkhe naidi sari rok belai kheno tongthogo chini nok gana o lang lang phang phang khe jaga rok tanjak bwla haini bagwino. Ani pura naina gari guys, mokol rok thugwi thangbaikha, pura tamo hai wng tongkha, mwkhang simi se thaisa haino mairang hai wng tong su, tei kunu kwrwi kha. Bwkhwnai bai ekdom kwpal ni kogwi paikha, tamo jani wngkha sai maliya. Mane bwkhwnai achaimani bithi rok sabo sai man kisa comment khe sagadi. Hwnkhe ang khe to tini scooty chalok liya, omo hai jora o scooty chalokma rok hamya. Tei baksa borok onek no sao ano, mane scooty rok ta kadi, hai rok ta kadi hinwi. Haiphano scooty rok kaphano mungsa wngya, ang asa hachal thangya bwla tei speed khe chalokya. Guys, kubui no ang nono kaisa sanai do. Ani YouTube channel nosto wngkha, aswk khe je pura dukhu nangsuka, pura dukhu nangsuka, pura dukhu nangsuka. Ang mane nokno saui sai se pailiya, aswk khe je dukhu nangkha. Mane ang, mane tamo jong pura oko ekdin pura YouTube kwrwi mane ani mungsa kwrwi hima hai se pura ma tong suwa. Kisal kisa se bosor kaisa mehnat khaimani pura magna thangsukha. Asa monetization sa ek bosor bwswk kosto khe khaikha, khe tei MB le naya, video naya naya karo, asa video upload khlaio ang daily daily, omo somai khe nosto wngwi thango. Guys, norok kisa pura support khaiya jai ano tei sa pura kuchugo tisa ang pura norokni bagwi saswk pura successful wngmani pura norok je tam video nai muchung comment khe sado guys. Khe tabuk bwkha tongthokya, mai rok bo chajakya pura. Mwnai bai thang tongo. Mwkhang hai solo solo tongkha ani pura. Tabuk hwnkha khe bazar o phai sopaikha, salchi thana nang tongkha, naina gari nokha rok bwswk se naithogwi tongbaikha view rok. Omo hai sarik sal twi lwlwk, sal kwchang rogo berainani khe mar kheno tongthogo. Nogo tongkhe belai kheno tamo se tungphlang saimanya. Bazar phaikhe no tei kunu kam kwrwi swkang puchka se chaina grana. Sabo sabo puchka hin tei pani puri hin comment khe sagadi guys. Ang khe jeswk phano chari se pura opung ye tei se mai bo chajak ang khe bohok khali. Tei haini bagwi nai chaina gana bising to chaya, mwnai bai chwng jono 20 taka ni se chanai. Emni bisi chakhai bo do okhlai chao, kom chakhe bo opung ya tamo hai wngo. Haini bagwi nai pura chana muchungo ale pura mane mwkhwi hwnkhe aswk khe se thokjago ang. Kaham kwrwng phuru se thokjago, hwnkhe tabuk to teibo thokjago ta. Hwnkhe tabuk hwnkha khe chwng nogo phaiya koi chini nok ganani dokan ni tiffin kaisa paitwi phaikha tei singara duita paitwkha, nogo to bisi borok kwrwi hwnkhe ma to chaya. Tei kaisa kok sanai do guys, nokno ani ma ta je ang cherai phangsini nugwi phaimani, omo hai kwtwi rok waisa phano chamani nukya, chwng chana da ma hinwi waisa phano chaya. Hwnkhe ang tini bazar o thangwi mo kaisa paitwi phaikha, yak ani yago tei kaisa bag kosom chikon tei tongo do, haiphano abo hwnkhe khulok hwnkhe mar kheno khulokjagwi thango, matro ekta se thokol bwla, haini bagwi nai ATM rok danani onek no kosto wngo hwnkhe ba. Haini bagwi obo twi phaikha, obo hwnkha khe bisingo ATM rok bo dai mano, hwnkhe tei rang rok bo dai mano, rang rok to kwrwi, haini bagwi no mani bag chikon paina o, mane kotor o rang kwbang tongkhe se bwla kotor painani. Hwnkhe mo hwnkha khe chini yango tini rignai phalna phaio, hwnkha khe rignai phalna phaimani ani ma paina rwkha pho, hwnkhe bo 3000 ma rikha hinwi sao, hwnkhe chada chakha, norok comment khe sadi guys. Hwnkhe 3000 hwnkha khe chada chakha, mar kheno rignai le toro do, hwnkhe tei hwnkhe jorip rok ri takjak bwlai, hwnkhe obono ang to video khlai tongo, na naithokha comment khe sadi, ang khe to mar khe naithokjak sukha, mane obo camera ni sai bwskango khe teibo mar khe naithok sukha, kuphur bai pink colour bo naithogo, hwnkhe tei blue colour bai kuphur bo naithogo, hwnkhe eko tei kaisa mo bo naidi. Yang o hwnkha khe obo khe kuphur, obo khe tinta colour mix khaiwi takjak ta. Hwnkha khe obo da naithok, obo da naithok, kisa comment khe sadi guys, ta pok bai di. Hwnkhe norok ano kisa please support khlai di, ani pura ekdom channel kwtal khulokmani pura bwkha tongthokya. Agile video upload khaikha hwnkhe 5-6 minute ni bisingo no 1K, 2K views phaima nugo, bwkha bwswk se tongthok. Tabuk le hwnkha khe pura 10 ta 15 ta views haini bagwi no belai kheno bwkha tongthokya guys, kisa support khlai jadi. Hello guys, jotono good morning, bahai tong kha khaio no joto kaham tongnai hinwi. Ang bo motamuti kaham no video khaya balogwi video rok khlaina se rwngliya. Hwnkhe mo hwnkhe to ani kwtal channel se guys, jara norok nuknai rok to nukha na. Hwnkhe tini nokno ang sai khwnana ani kwcham channel tamo wngkha, bahai khe omo hai wng thangkha. Hwnkhe ani swkangni channel aswk kosto khaimani, aswk pura 1 bosor hai kosto khlaikha ang. Mane kosto no jesa borok phano kosto khaiya khe borok no bahai diba na. Hwnkhe kosto kosto khlainai monetize rok khaikha. Monetize rok khai paimani pore o hwnkha khe background o takhum. Monetize rok khlainai je somoyo ani dollar hapkha, mane 25, 30 hai dollar rok wngkha. Oboni pore hwnkhe ang Google AdSense ni bagwi nai apply khlaimani, hwnkhe Google AdSense ni bagwi apply khlaimani ID, verification, taskamo identity verification da kamo i. Obo khlaimani hwnkha khe wngkha do successful hwnkha khe. Oboni pore address verification khaimani hwnkha khe Google AdSense phaina bagwi nai ta. Hwnkhe abo hwnkhe khaimani se phaiya, puila 1 mas naisingkha phaiya. Hwnkhe teisa recent rikha phaiya. Hwnkhe o bui hwnkhe YouTube o naikha, YouTube o naiwi nai sao ta bui. O address o phaiya hwnkhe tei kaisa address change khe ridi hinwi sao hwnkhe tei kaisa address change khai rikha. Obo phaiya. Hwnkhe kaisa tamo jani wngkha abo tin char bar recent khaikha phano phaiya. Hwnkhe tabuk khe recent se khaimaliya. Hwnkhe kunu phano khaimaliya. Hwnkhe channel bo demonetize wng thangkha. Video to rimano aro haiphano video upload khaibo kunu phaida se kwrwi, mane demonetize khai rijak, dollar bo habliya. Omo hai bo hwnkhe ba ang bo video rok upload khlailiya aro tabuk aro video upload khlaijiya pura 3 mas hai wng tongkha, 70-80 din wng tongkha hwnkhe ba khlaijiya. Hwnkhe mo hwnkhe ani kwtal channel se, norok ano ageo support khlaima khe tabuk khlai tongdi. Bwkha to onek bai thangkha, aswk 1 bosor doriwi kosto khlaiwi monetize rok khlaikha, hwnkhe tabuk men wngkha rang hapmani jora phuru omo hai wngwi tongo hwnkhe ba. Bwkha belai no bai thangkha, hwnkhe phano bwkha ragwi nai kisa channel khulogwi nakha, obo kwtal oro support khlaidi norok. Hwnkhe aswkno kok. O pharok masa bai bo tei pailailiya, watwi phaima bagwi nai nok gana gini hai sidarwi tongbaikha. Nangkhe bo khe mamui kaimani sobai thai thongbaikha kaham kaham khe eko. Oro khe sobai obo tei muilok, obo kam nangnai hinwi nai muilok kaijak. Yango do eko naidi mukpharai bosor bai ekdom kaham kaham. Tini sariko muya pai se muya bai songsanani. Yang khe tei wansa 150 naigadi sidano kolok kolok bwthai bangmani eko. Naidi. Eko naidi. Mui rok kai khe male ma chao, haini bagwi no kaio. Phantok rok bo thai tongbaikha hi. Bwskango phaisa khagwi chajak o phantok, haphai teha thai tongkha. Oro sobai, obo sobai asa hamthaliya. Mokho muilok. Muilok dong kaham khe rijak, obo pun nok, agi chini pun tong phuru pun nok ta. Mokhe takhumni nok. Mane sobai khe bwthai bangsukha pura. Mui kaijakni bagwi narikol hamse maliya. Oro phantok buar bari tongkha. Ho, mayo khoimani sarikni 5ta baji tongkha, tabuk se mayo khoio angkhe, hinkhe mo ato baja khaijak, ang phungo mai chajakya bwla, hinkhe haini bagwi miya horo bo chale chakha, haphano a chajakya khe mo miya sarik baja khai tonmani. Kwtal khe mayo khoikha hinwi nai, jinga bai alu songjak, moso kwthwi ri songjak, tei oro slik bo rijak, hinkhe mar hai koromo slikgwi thangkha. Atwino mayo khoya phuru kok khoya do, okhoi phuru khe sari rogo phano haino okhoi thango. Ta mai chagra nakho. Mayo khoisukha tini. Daily ang atwi rok mai chai miya do, hwnkhe okhoi phuru khe waisa haino okhoi thango. Tabuk sarikni 5ta se baji tongo, obo se ang khe mayo khoimani tamo jani kha tini. Pura mui songwi se mai ma chasio. Phungo khe mai chajakya, jinga chakha, ang jinga pho, sorry, khichri kisa chakha, hwnkhe obo baino tongkha. Center o khichri manmani khe ta khe mui songwi nai. Jinga bai alu songo. Thok chakha khe bwsak motok udo tamo jani wngkha bwsak motok mani. Haiphano thok chaya khai thokni sara khe mui bo chai miya. Thampui warmani chini oro. Mai chagra nakho guys, mai chabai norok malayano. Mai kok mana jai kopra. Chini. Mai khupru kok hoyo do hoya bro kok hoya tei nongwa. Tini ni video chwngno wng sinai, tei to video khlai manglak tini, tamo khe tak mai chabai na ba, ba sal thangnai bwla haini bagwi nai. Hwnkhe norok bai teisa kwtal video malai lai siwano, hwnkhe je kwtal nai tongnai rok like, comment, share khai di, tei subscribe khaina ta pok di do guys. Hwnkhe norok bai next video malai anw, bye bye.